Also, Witam wszystkich. Chciałbym rozpocząć od pozdrowień. Mam nadzieję, że jesteście wszyscy zdrowi, że macie się dobrze. Dzisiaj mamy nadszedł piąty dzień naszych zimowych nauk. Czy mnie słychać? Okay. 가상 야 개발 제니 사디기 안에 잉잉가 신이 긴 데바텔이야. Więc poprzedniego dnia mówiliśmy o tym, jak chińska tradycja nie przyjmuje tej teorii, że było dwóch Wasubandu. Chodzi tak naprawdę o dwa teksty, tak? Jest o skarbnicę Abhidharmy i lampę Abhidharmy, że są te dwa teksty przypisywane Vasubandhu, o których inni mówili, że były napisane przez dwóch różnych Vasubandhu. W klasztorze Szalu, w rezydencji Butona Rinpoche istnieją te teksty, przetrwały. W tym klasztorze odnaleziono sanskrycki oryginał tej lampy Abhidharmy. I tam był taki pandita Rahula, który był przyjacielem Gendina Ciepela, znanego tybetańskiego tłumacza i pisarza, historyka. Więc gdy ten indyjski uczony Gini studiował ten tekst, tą lampę Abhidharmy, tam istnieje taka jakby dyskusja na temat autorstwa tego, na temat autorstwa skarbnicy Abhidharmy. Mówi się, że wielu ludzi jakby nie wierzy znaczy ma wątpliwości co do tego autorstwa. Jest wiele dyskusji na ten temat. Więc tam chodzi o użycie takiego zwrotu Viturya Shastra. Tam jest taka sekcja w tym tekście, taki rozdział, który jest dość długi. I on jakby podsumowuje wiele różnych sutr i wiele różnych komentarzy do sutr. Jest tak jakby grupuje je, klasyfikuje te sutry i komentarze. I wiele więc ponieważ więc no więc w rozkarbnicy Abhidharmy jakby cytuje się te teksty, które klasyfikują sutry i ich komentarze,
One klasyfikują je z punktu widzenia Mahayany. Natomiast autor Lampy Abhidharmy jakby krytykuje autora Skarbnicy Abhidharmy Zatu i stąd jakby powstała ta teoria, że ten późniejszy Vasubandhu, ten drugi Vasubandhu napisał Lampę Abhidharmy i on nie był uczonym Mahayany, on był uczonym podstawowego pojazdu, czy też pojazdu Theravady. Stąd jakby powstała ta teoria, że było dwóch Vasubandhu i że skarbnicę Abhidharmy napisał Vasubandhu, brat Asangi, natomiast tą lampę Abhidharmy napisał ktoś inny. Być może, że ten tekst napisał kaszmirski mistrz Kalabhadra albo jeden z jego uczniów. Więc to jest jakby taka kwestia, którą chciałem jakby dokończyć z poprzedniego wykładu. Więc poprzedniego dnia mówiliśmy o Asandze i o Vasubandhu, a teraz musimy przejść do sytuacji, jaka zaistniała po odejściu Asangi i Vasubandhu. Czyli jak wyglądała sytuacja tej szkoły później, w późniejszym okresie w Indiach? Więc po Asandze nie po Asandze, po Vasubandhu pojawiło się wielu mistrzów, którzy napisali komentarze do jego najważniejszego dzieła, czyli do tych 30 strof. W tym samym czasie uczeni tworzyli też własne opinie, a niektórzy z nich stawali się oponentami Vasubandhu. Nie zgadzali się z tymi tezami. Więc w owym czasie pojawiło się wiele różnych dysput i takich, no, powiedzmy, kłótni pomiędzy różnymi ugrupowami, szkołami. Więc i w samej szkole tylko umysł pojawiło się wiele podszkół, tak jakby oddzielnych nurtów. Głównymi nurtami były dwie z nim. Nie wiem, jak to dokładnie nazwać po polsku. Powiedzmy, że to był nieobrazowy tylko umysł, czyli non-imagist. Tak na angielski jest to przetłumaczone. Nie wiem, jaki jest tybetański niestety. Nie sprawdziłam. Więc to był taki nurt właśnie, nazwijmy to nieobrazowy, tylko umysł oraz obrazowy tylko umysł. Można też pierwszy można też nazwać, jakby była szkoła tylko umysłu fałszywego obrazu, można też tak to nazwać, ten nieobrazowy. Natomiast ten drugi można nazwać tylko umysł prawdziwego obrazu, być może w ten sposób też. Znaczy, jak rozumiem, takie dwie różne nazwy jakby istniały w przekazach tybetańskich. Więc ten nurt nieobrazowy wywodzi się od mistrza Gunamati, który żył w V wieku naszej ery i przekazał też tą swoją myśl jakby mistrzowi Stiramati, który napisał właśnie jeden z głównych komentarzy do 30 słów. Stiramati jakby żył najprawdopodobniej pod koniec V, na początku VI wieku. Mówi się, że to był właśnie ten nieobrazowy nurt szkoły, tylko umysł. Drugi nurt, obrazowy,
czy też prawdziwego obrazu, jakby dotyczył Dignagi, czyli mistrza z V wieku i jego ucznia Asfabawy, który żył na przełomie V-VI roku, a następnie Dharmapali, czyli mistrza z VI wieku. Więc ta szkoła tych mistrzów, ten nurt jakby szkoły filozofii tylko umysł, nazywany jest obrazowym, powiedzmy, albo też nurtem prawdziwego obrazu. Te terminy tego fałszywego i obrazowego czy nieobrazowego nurtu pojawiły się najprawdopodobniej po raz pierwszy w komentarzu Kamalasili do Kompendium Takości. Kompendium Takości to był taki traktat Shantarakshity dotyczący takości. Tattva Samgraha, tak się nazywał. I później właśnie po powstaniu tego komentarza Kamalashili ludzie właśnie zaczęli, jakby go naśladując go, zaczęli właśnie używać tych dwóch terminów na określenie tych dwóch głównych nurtów. Więc to jest jakby najprawdopodobniej, być może te terminy jakby stworzył Kamalashila, bo to jest jakby pierwszy tekst, który znamy, najwcześniejszy tekst, który znamy, w którym takich terminów się używa. Znaczy pierwszy komentarz, jakby pierwszy tekst, który rozdziela te dwa nurty szkoły tylko umysł. Kamalashila żył w VII-VIII wieku naszej ery. Z tych dwóch tradycji wiele aspektów pierwszej tradycji Gunamati, tej obrazowej, zostało przyniesionych z Indii do Chin przez mistrza Yijinga, w rezultacie czego zaczęto tam popularyzować kompendium Mahayany, czyli ten główny tekst Asangi. Zaś druga tradycja Dignagi, Asfabady i Dharmapali została przeniesiona do Chin przez tłumacza mistrza Xuanzanga, który w ten sposób stworzył w Chinach, zainicjował w Chinach szkołę natury dharmy. Tak można by było to nazwać. Nie wiem, czy to jest dobre tłumaczenie, ale Dharmapala miał takiego ucznia, który się nazywał Shilabhadra, który żył w VI wieku. I właśnie do niego obrał sobie za mistrza, za nauczyciela Xuanzang, ten mnich z Chin, który podróżował do Indii w poszukiwaniu dharmy. I oni należeli więc jakby ten mistrz Gunapati, jakby, który przekazał tylko umysł, Yijingowi przekazał mu ten pierwszy nurt, a Shilabhadra Xuanzangowi przekazał jakby ten drugi nurt. Więc myślę, że powinniśmy jakby omówić, przedstawić tych głównych mistrzów, którzy jakby utrzymywali, upowszechniali szkołę tylko umysł po Vasubandhu. Głównych było dwóch mistrzów. Najbardziej znani z nim było dwóch mistrzów. Najbardziej. Był to Dignaga i Asfabava. Dignaga żył w V wieku naszej ery, najprawdopodobniej. I on był ogólnie mistrzem jakby szkoły tylko umysł, ale
jakby różnił się jego teksty różnią się od tekstów Asangi czy Vasubandu. On jakby, on jakby nie zajmował się tymi głównymi jakby podsumowaniem praktyk, ani głównymi jakby aspektami, jakby tezami szkoły tylko umysł. On jakby na przykład takimi jak istnienie świadomości podstawy i tak dalej. Zamiast tego on jakby zajął się jego głównym tematem jego badań było 6 świadomości, tych 5 zmysłowych i świadomości mentalnej ich relacji. Na ten temat napisał traktaty takie jak Badanie obiektów, Alambana Pariksha i traktaty o dłoni, przetłumaczony przez Yijinga, później na język chiński. Ten traktat o dłoni jakby nie i też inny traktat, który się nazywał Padya Prajapati Prakarana, który nie został przetłumaczony na język tybetański, ale został przetłumaczony na język chiński tylko. Więc w tych też swoich traktatach jakby Dignaga skupił się na samym logicznym myśleniu, na samej logice jakby buddyjskiej i zasłynął z jakby stworzenia takich 9 argumentów logicznych, które służą jakby jako podstawę udowadniania czegokolwiek i prezentacji 3 modeli rozumowania oraz jakby on jakby przeszedł z takiego rozumowania przez analogię, którą prezentowali mistrzowie filozofii do tej pory i przeszedł do rozumowania poprzez dedukcję. I jakby rozwinął zupełnie nową szkołę logiki buddyjskiej. Czyli on jakby nie zajmował się jakby tym, czy szkoła tylko umysł jest prawdziwa, czy nieprawdziwa. On jakby przyjął, że ona jest prawdziwa i jakby zaczął tworzyć jakby system logiki, który tą szkołę jakby potwierdzał i na tym się skupił. Jego dzieła na temat logiki i epistemologii obejmują wprowadzenie do logiki, Nyayamuka, kompendium zasadności, Pramana Samuchaya i inne. Więc wielu ludzi mówią, że to był jakby ojciec buddyjskiej, że on stał się jakby ojcem buddyjskiej logiki. On jakby wprowadził jakby sposób logicznego uzasadnienia istnienia, nieistnienia i tak dalej na taki inny poziom zupełnie. Dodatkowo dalej ten system, dalej tą szkołę, tą myśl Dignagi rozwinął późniejszy mistrz Dharmakirti, który żył w VII wieku i on jakby rozwinął ten system logiki Dignagi, więc to byli jakby, Dharmakirti był jakby w pewnym sensie uczniem Dignagi. Kolejnym mistrzem, późniejszym mistrzem szkoły tylko umysł był Asvabhava, który zasłynął ze swojego komentarza do kompendium Mahayany. Ten komentarz, podobnie jak komentarz Vasubandhu do tego kompendium, to są jakby najważniejszymi komentarzami, które należy studiować, kiedy studiuje się kompendium Mahayany. Więc ten mistrz jakby był sławnym właśnie mistrzem tego nurtu, takiego niedualnego nurtu szkoły tylko umysł. Mówi się, że było 10 mistrzów, głównych mistrzów, którzy napisali komentarze do 30 strof Vasubandhu. Teraz przechodząc do innego tematu, tak? To znaczy, tak naprawdę tych komentarzy było więcej. Na przykład w języku tybetańskim mamy komentarz Vinitadevy, ale on jest jakby takim dodatkiem, tak jakby pod komentarzem do Shtiramatiego.
Więc to nie jest tak, że było tylko 10 tych komentarzy. Wielu ludzi pisało komentarze, tworzyło komentarze do tego tekstu. Ponieważ to był tak zasadniczy i taki jakby podsumowujący wszystko tekst, że wszyscy go komentowali, wszyscy go omawiali, wszyscy udzielali nauk na jego temat. Ogólnie rzecz biorąc, po Asandze i Vasubandhu, Dignaga i Dharmakirti zaczęli rozpowszechniać buddyjską logikę i epistemologię, którą, która była jakby niezbędnym jakby takim narzędziem, ta logika, do tego, aby debatować w obronie tej szkoły tylko umysł. To znaczy mistrzowie szkoły tylko umysł jakby używali tej logiki Dignagi i Dharmakirtiego, aby bronić swojego stanowiska, tak aby dyskutować na temat różnych szkół, różnych pozycji filozoficznych, które istniały w owym czasie. Kiedy ten mistrz Xuanzang, ten chiński ważny tłumacz i mistrz, udał się do Indii, do Nalandy, żeby tam studiować, to Nalanda była w zasadzie centrum studiowania filozofii tylko umysł. W zasadzie to była główna szkoła, filozofia, którą tam studiowano. I do tego czasu, do tego momentu było już 10 mistrzów, którzy stworzyli komentarze na temat tych 30 strof. Tak? I te komentarze istniały już w Nalandzie, one były już studiowane wtedy w Nalandzie. I Xuanzang, kiedy przyjechał do Nalandy, jakby zapoznał się z tymi głównymi tekstami Asangi i Vasubandhu i z tymi komentarzami. Więc kto pisał te komentarze? Kto był autorem tych komentarzy? Więc Xuanzang jakby stworzył po chińsku takie podsumowanie tych komentarzy i w tym podsumowaniu jakby przedstawił autorów tych komentarzy i główne założenia każdego z tych komentarzy. I jakby na podstawie tego tekstu właśnie więc jakby przedstawiamy jakby Więc głównym mistrzem, który był najbardziej znany wtedy, był Dharmapala. To był jakby chyba najbardziej znany. Więc jakby to był taki najbardziej znany mistrz, który żył jakby najbardziej znany mistrz tylko umysłu, który żył po Vasubandhu, ten Dharmapala. On był najprawdopodobniej w owym czasie był bardzo sławny, był uczniem Dignagi. Więc on urodził się w południowych Indiach i był takim naprawdę wyjątkowo inteligentnym człowiekiem. Bardzo, bardzo bystrym. Mówi się, że choć kiedy jeszcze był dość młody, miał 20 kilka lat, a stał się już opatem Nalandy. Tak mówi, taki tradycyjny jakby przekaz mówi o tym, że kiedy był młody, został mianowany opatem Nalandy i miał wielu doskonałych uczniów, w tym Shilabhadrę. Angażował się na przykład wyzywał na przykład na takie debaty mistrzów Madhyamaki, na przykład Bivavekę. Ale w końcu chyba nigdy do tej debaty nie doszło. Te poglądy nauki Dharmapali Dharmapala przekazał swoim uczniowi Shilabhadrze, a ten przekazał ją Xuanzangowi, temu tłumaczowi, który przeniósł te wszystkie nauki do Chin. Xuanzang
jakby zebrał te wszystkie stanowiska, wszystkie tezy Szkoły Tylko Umysł w traktacie dowodów na tylko świadomość. Tak mniej więcej można przetłumaczyć tytuł tego chińskiego dzieła, gdzie Xuanzang przyjął wyjaśnienia Dharmapali, jakby przyjął, że to są jego własne że to jest jego własne stanowisko, tak? Stworzył i dopisał jakby taki skrót, takie podsumowanie tych wszystkich 10 komentarzy do 30 strof, z którymi się zapoznał w Nalandzie. Wynika z tego, że Dharmapala miał niebywale wielką inteligencję, ale nie żył długo, odszedł w wieku 32 lat. To był jakby ten najsławniejszy wówczas mistrz Dharmapala. Drugim mistrzem był Gunamati. Tak się nazywał. Więc on był nauczycielem mistrza Stiramati. Oni jakby stworzyli ten taki obrazowy nurt, prawda? Tak? Trzecim autorem komentarza był właśnie mistrz Stiramati, uczeń tego Gunamatiego. I ten Stiramati był najbardziej znaczącym mistrzem tego nurtu nieobrazowego. Był on jakby współczesnym Dharmapali, tak? Jakby żył w tym samym czasie co Dharmapala, chociaż Dharmapala był jakby bardziej sławny od niego. I podobnie jak Dharmapala był niezwykle inteligentny. Był ekspertem nie tylko szkoły, tylko szkoły tylko umysł, ale też wielkim ekspertem teorii zasadności, również filozofii podstawowego, czy też pojazdu Theravady. Napisał komentarz do skarbnicy Abhidharmy, który obecnie zachował się jedynie w języku tybetańskim. Nie ma sanskryckiego oryginału. Sanskryckie manuskrypty jego komentarzy do 30 strof i odróżniania środka od skrajności wciąż istnieją i można je przeczytać. Są one bardzo znane, bardzo ważne. Podobnie napisał on komentarz do Ornamentu Sutr, do tego tekstu, który zachował się tylko w języku tybetańskim, tylko w przekładzie tybetańskim. Cechą charakterystyczną jego komentarzy, czy też szczegółowego sposobu, w jaki wyjaśnił, było to, że analizował każde słowo. Czyli kiedy pisał komentarz do 30 strof, to analizował każde słowo, wyjaśniał każde słowo w bardzo dogłębny i zrozumiały sposób. Więc miał taką niezwykłą wiedzę, a z drugiej strony taką niezwykłą zdolność takiego jasnego rozumowania i wyrażania swoich myśli. Więc jego komentarze są bardzo jasne, przejrzyste i bardzo ważne dla nas. Ten komentarz do na przykład skarbnicy Abhidharmy czy 30 strof, one znajdują się w tej dziurze, ale nigdy nie zostały przetłumaczone na przykład na język chiński. Nie, przepraszam, komentarz do 30 strof jest w języku chińskim, a komentarz do skarbnicy Abhidharmy nie. Tak czy inaczej, więc ten jego komentarz do 30 strof jest bardzo znany, zarówno w sanskrycie, w tybetańskim i chińskim, jest bardzo ważny. A szczególnie znany jest dlatego właśnie, że jest taki przejrzysty i jasny. Każde słowo jest wyjaśnione, każdy termin jest wyjaśniony. I też dość łatwo go zrozumieć. Więc z pewnością jakby miał bardzo dużą wiedzę i bardzo dużą inteligencję. Kolejnymi jakby autorami komentarzy do tych 30 strof
był Bandu Shri. Bandu Shri był współczesnym Vasubandhu. I on jakby napisał takie podsumowanie tych 30 strof. Nie, ale ono już nie istnieje. Są wzmianki na jego temat, ale tekstu już nie ma. Kolejnym mistrzem był Nanda, który napisał komentarz do 30 strof. Najprawdopodobniej był guru Jinaseny i takiego mistrza, z którym Songzang studiował również. Kolejnym jest Shuddha Chandra. On był jakby współczesnym Stiramatiego. Kolejnym mistrzem, kolejnym komentarz napisał Chitrabhana. On również jakby był współczesnym Vasubandhu. Kolejnym mistrzem był Vishashimitra i on był współczesnym Dharmapali. Kolejnym był Jinaputra, czyli uczeń Dharmapali i Jnana Chandra, czyli również uczeń Dharmapali. Więc ci wszyscy mistrzowie napisali te komentarze do 30 strof, które studiowano w Nalandzie i mistrz Xuanzang, kiedy przyjechał do Nalandy, to jakby zapoznał się z tymi wszystkimi komentarzami i ich podsumowanie przetłumaczył na język chiński. Więc skąd wiemy, że niektóre komentarze były wcześniejsze, niektóre późniejsze? Tych 10 twórców, jakby tych 10 twórców można podzielić na takich wcześniejszych i późniejszych. Ci wcześniejsi powinni być rozumiani jako ci, którzy przede wszystkim powtarzali wyjaśnienia z Asangi i Vasubandhu. Tacy jak na przykład Shtiramati, tak? Oni jakby żyli tuż po Vasubandhu, albo kiedy jeszcze Vasubandhu żył i jakby powtarzali wyjaśnienia samego Vasubandhu albo samego Asangi. Nazywani oni są jako wczesny tylko umysł, albo tylko umysł fałszywego obrazu, właśnie tego nieobrazowy. Więc to jest ten pierwszy nurt, tak? Ich myśl jest bardzo bliska szkoły natury Buddy. Jest taka szkoła też. Takich nazywamy. Aha, ta szkoła tylko umysł, tutaj chyba chodzi o Shentong. Być może, znaczy, przepraszam, nie zrozumiałam. Albo jest to Shentong, albo coś bliskiego Shentong. Mówi się w Tybecie, że więc myślę, że istnieją jakieś różnice pomiędzy Shentong a szkołą tylko umysł, ale mówi się w Tybecie, że Shentong jakby opiera się na sutrach, na naukach tylko umysł i na tej natury Buddy. To ta Supreme Continuum, czyli ta Gyulama, najwyższa tantra, to my tak nazywamy ten tekst po tybetańsku, ale kiedy patrzymy na przykład na tytuł, który chińskiego tłumaczenia tego tekstu, to jest tam, on jest tam nazywany nieco inaczej. Jest nazywany jako traktat wyjaśniający Ratnagotra Vibhagę. Czyli tam jest taki tekst, jest takie tłumaczenie chińskie, więc ta Ratnagotra Vibhaga to było właśnie ta Gyulama, czyli ta nieprzewyższona tantra Maitreyi. A ten traktat wyjaśniający był napisany właśnie przez Shtiramati i on był przetłumaczony na język chiński.
Istnieją pewne badania teraz, jakby niektórzy uczeni zastanawiają się, czy to jest ten sam Shtiramati, który napisał komentarz do 30 strof. To dlatego, że podpisane to jest jako Xieng Huan, o ile dobrze zrozumiałam. I jak przetłumaczymy to imię z języka chińskiego, to jest jakby to samo, co Shtiramati. Stąd jakby istnieją pewne właśnie skojarzenia z tym, że być może, że to był ten sam Shtiramati, a być może, że to był jakiś inny Shtiramati, tylko imię brzmi podobnie. Nie, jakby to tłumaczenie chińskie nie zapisuje tego imienia w sanskrycie, tylko zapisuje po chińsku. Stąd ta wątpliwość. Więc istnieją właśnie takie badania, jakby się zaczęły nad tym Shtiramatim, czy było ich dwóch, czy to był jeden, kto był autorem tego komentarza do Gyulamy. Tak czy inaczej, ci mistrzowie tacy jak Shtiramati, którzy uczyli jakby w tym nurcie tego fałszywego obrazu, tej szkoły tylko umysł fałszywego obrazu, czy też nieobrazowego. Natomiast późniejsi, którzy jakby przyszli po nim, to byli ci późniejsi mistrzowie, którzy na początku rozwijali głównie tą logikę, rozwinęli uważność i uczyli logiki, uważności i to byli właśnie tacy jak Dignaga, Dharmapala jak wspomniałem, Dharmapala był opatem na Nalandy i współczesnym zarówno Shtiramatiego, jak i Bhava Viveki. Bhava Viveka wysyłał listy do Dharmapali, sprzeciwiając się jego poglądowi na pustość i byt i pragnął się z nim spotkać i podjąć dyskusję, ale Dharmapala się nie zgodził. Chińskie źródła mówią, że odszedł on w młodym wieku, że dożył tylko 32 lat. Natomiast tybetańskie relacje mówią, że Dharmapala udał się do lasu, że wcale nie umarł, tylko przeniósł się do lasu i później stał się znany jako Virupa, jako Mahasiddha Virupa. Czyli jako guru linii tradycji ścieżki i rezultatu, która obecnie jest praktykowana w szkole Sakya. W szkole Sakya. W historii Indii Taranaty mówi się, że Virupa nie był, że Dharmapala nie był Virupą. Taranata twierdzi, że to był inny mistrz, że to był jakby późniejszy mistrz, że Virupa żył jakby wcześniej niż ten Dharmapala. Więc tu znowu istnieją jakieś rozbieżności. Po Dharmapali jego uczeń Shilabhadra stał się opatem Nalandy i ustanowił szkołę natury Dharmy, tak to się nazywało. Więc kiedy Xuanzang przybył do Nalandy, to właśnie jego opatem był Shilabhadra i Xuanzang obrał go za nauczyciela. Potem studiował również u Jinaseny i udał się na Sri Lankę, ale ponieważ
W Chinach, w Indiach wtedy jakby wybuchła wojna na południu Indii, więc on się nigdy nie udał na tą Sri Lankę. Dotarł tylko do południowych Indii i nie mógł podróżować już dalej. Najprawdopodobniej gdzieś do Madrasu. E, em, jak kiedyś Tiramati odszedł i kiedy jego jakby pałeczkę przejął jego uczeń Chandragomi, to za czasów tego ucznia Chandragomi nastąpił właśnie upadek buddyzmu w Indiach i jednocześnie oczywiście upadek tej szkoły, tylko umysł tej całej filozofii buddyjskiej. Więc, więc nie mam czasu, żeby omawiać tej całej historii jakby szczegółowo, ale mam nadzieję, że w przyszłości uda się nam to zrobić. Może uda się na przykład napisać historię upowszechniania, czy też rozwoju szkoły tylko umysłu w Indiach. Czasami mówi się o takich kilku poziomach, kilku rodzajach braku warunków do praktyki dharmy i ja mam wrażenie, że ja należę że ja mam właśnie problem z jednym z nim, kiedy mówi się, że jest się cały czas zajętym, cały się czas coś robi i się nie ma czasu na praktykę, więc ja mam wrażenie, że ja właśnie jestem w takim stanie. Cały czas jestem zajęty i coś robię, cały czas coś odkładam na później. Nie mam czasu na nic. Więc to była jakby taka krótka historia rozprzestrzeniania się szkoły tylko umysł w Indiach. Mówiąc o historii szkoły, jak w ogóle całej tradycji yogaczary, wiele rzeczy nie jest jasnych, i prowadzi to do sporów na ten temat. To, co przedstawiłem tutaj, jest mniej więcej rozstrzygnięte. Co do tych punktów mniej więcej uczeni się zgadzają. Ogólnie tradycja yogaczary i szkoła tylko umysł zaczęła być postrzegana jako taki usystematyzowany pogląd od czasu, gdy Asanga napisał kompendium Mahajany. To dzieło jakby zaważyło na tym, że te poglądy jakby stały się osobną, autonomiczną szkołą. Asanga chciał jakby zebrać w nich jakby twierdzenia o trzech rodzajach natury, o świadomości podstawy i stworzyć fundament filozoficzny dla praktyki Mahajany. On chciał jakby przedstawić, ponieważ ta filozofia jakby opiera się na doświadczeniu medytacyjnym, to jakby szkoła, tylko umysł jest jakby taką podstawą filozoficzną, teoretyczną dla tej praktyki. Więc Asanga przedstawił 3 wyróżniające tezy tylko umysł, czyli 3 rodzaje natury, świadomość podstawy i praktykę medytacji i uznał je za najwyższą myśl Mahajany. Vasubandhu zaś nie tylko podtrzymał linię myśli z Asangi, ale także udoskonalił prezentację umysłu. Dzięki temu szkoła tylko umysł zaczęła się dalej rozwijać. Zaczęła być bardzo znana i jakby wszyscy uznali, że ona jest jakby kolejnym etapem w rozwoju jakby tej myśli Mahajany po Madhyamace, tak? Po Nagarjunie. Ten rozwój w zasadzie można już zaobserwować, porównując
te dwa teksty Vasubandu, 20 strof i 30 strof. Kiedy zaczniemy je porównywać, to zobaczymy, jak rozwijała się ta myśl tej szkoły już za czasów Vasubandu, bo 20 strof powstało na początku jego jakby badań nad tą filozofią, a 30 stron powstało pod koniec życia. Napisał pod koniec życia. Po Vasubandu prezentacje tych tez stały się jeszcze bardziej szczegółowo przedstawiane, czyli pojawiły się szczegółowe opisy podziału świadomości, działania umysłu. Nauki o zasadności i logice zostały zainicjowane za sprawą debat uczniów, czyli te nauki Dignagi i Dharmakirtiego. One zostały zainicjowane dlatego, że inne szkoły zaczęły debatować z mistrzami tylko umysł i mistrzowie tylko umysł potrzebowali kolejnych argumentów, kolejnych narzędzi logicznych dla uzasadnienia swoich tez i te narzędzia właśnie stworzył Dignaga i Dharmakirti. Z czasem zaś te myśli, te opracowania Dignagi i Dharmakirtiego stały się autonomiczną dziedziną wiedzy, czyli stały się taką szkołą logiki buddyjskiej. Czyli wracając do Asangi, w tradycji, jak powiedziałem wcześniej, w tradycyjnych przekazach istnieje opowieść o tym, jak Asanga udał się do nieba Tushita i otrzymał nauki o tezach tylko umysł od Maitrei, więc jest to więc tak czy inaczej istnieje historyczne stanowisko, że Maitreya musiał rzeczywiście istnieć, albo że on właśnie, albo że to był Asanga, który spisał nauki Maitrei, albo że po prostu Asanga te teksty napisał i podpisał je jako Maitreya. Tutaj chodzą o ktoś musiał być tak czy inaczej autorem tych tekstów, tak, które teraz przypisujemy Maitrei. Powodem, dla którego mówi się, że autorem jest Maitreya, jest to, że historycznie nie jest jasne, czy istniała jakaś inna osoba niż Maitreya. Nie masz innego wyboru, bo jeżeli to nie był Maitreya, to był kto? Nie jesteśmy w stanie powiedzieć, kto inny mógł to być. Chyba że przyjmiemy właśnie, że to był Asanga, który tak się w przypadku tych 5 dzieł po prostu podpisywał. Więc w zasadzie to nie jest tak, że Asanga był ojcem szkoły tylko umysł. W zasadzie były już inne teksty. Były teksty Maitrei, które być może że Asanga po prostu spisał, ale też były i te poglądy dotyczące zgodne ze szkołą tylko umysł, one istniały już wcześniej przed Asangą. I również Asanga, kiedy pisał swoje własne teksty, pod którym się podpisywał swoim własnym imieniem, on cytuje Maitreję, tak? Cytuje te teksty Maitrei, te traktaty Maitrei, więc wtedy co? Cytowałby samego siebie? Ciężko tutaj ustalić, jak to było tak naprawdę. Istnieje bardzo z tego powodu, ponieważ jest tak wiele cytatów u Asangi cytujących teksty Maitrei, więc musimy założyć, że był jakiś mistrz u Maitreya, który napisał takie
takie teksty, zanim powstały teksty Asangi. E, tak czy inaczej, e, tak czy inaczej, przed Asangą istniały już poglądy na ten temat, istniały już tego rodzaju teorie, tego rodzaju idee, które są przedstawione w szkole Tylko Umysł. I wiemy również, musimy założyć, że punktem wyjścia dla szkoły Tylko Umysł był szkoła Sarvastivada, tak? Jak wiemy, Asanga najpierw jakby należał do tej szkoły Sarvastivada, a potem jakby ponieważ bardzo lubił praktykować, uznał, że najlepszym sposobem pogłębienia swojej praktyki medytacji będzie przejście do medytacji Mahayany. I stąd jakby przeszedł do szkoły Mahayany, zaczął studiować teksty Nagarjuny, zaakceptował te poglądy dotyczące pustości Nagarjuny i jakby stał się mistrzem Mahayany. I w tej, ale jakby dalej praktykując Mahajanę, połączył ją z poglądami i praktyką Sarvastivady, którą wcześniej praktykował. I stąd jakby pojawiły się takie teksty, napisał takie teksty jak poziomy bodhisattwy, for example. Wcześniej istniał taki tekst, który się nazywał Poziomy Śrawaki, które dotyczyły jakby poziomy praktyki szrawaków, poziomy praktyki, które prowadzą do osiągnięcia stanu arhata. I stąd jakby później musiał się pojawić taki tekst jak poziomy bodhisattwy. I te poziomy bodhisattwy są rozdziałem poziomów yogaczary, tak? Tego najważniejszego jakby takiego podręcznika szkoły Tylko Umysł, czy też yogaczary. Mówi się właśnie o czym często się wspomina, o tym, że to Asanga napisał ten konkretny rozdział tego, albo całość, albo ten rozdział tego tekstu. Ta prezentacja poziomów śrawaków stanowią, są częścią tej sutry rozwinięcia intencji, o której wcześniej wspominałem. One są jakby częścią rozdziału wyjaśniającego jogę, czy też wyjaśniającego medytację. Czyli znowu w tekstach Asangi, jak i w tych innych tekstach, takich jak Sutra Rozwinięcia Intencji, którą jakby przyjmuje się za podstawę w szkole sutr, wspomina się zawsze o praktykach o praktykach śrawaków, o praktykach sarvastivady, czyli jakby wychodzi się z nich jako podstawy dalszej praktyki na ścieżce Mahayany. Zawsze one są jakby punktem wyjścia. Kiedy właśnie patrzymy na to, skąd wzięła się Mahayana, skąd wzięła się szkoła Tylko Umysł, skąd wzięła się Madhyamaka, to one zawsze jakby za punkt wyjścia mają szkołę śrawaków, czy też Sarvastivadę, a potem jakby rozwijają ten pogląd o pogląd o istnieniu pustości, o pogląd o istnieniu świadomości podstawy i tak dalej. Pod pewnym względem prezentacje nauczania w poziomach bodhisattwy są darmą Mahayany. Oczywiście, bo to są poziomy bodhisattwy, więc ten tekst jest jakby takim kompendium Mahayany w pewnym sensie, takim skrótem ścieżki praktyki Mahayany. I w końcu jakby stał się te poziomy bodhisattwy stały się częścią później kompendium Mahayany. Asanga jakby rozwinął ten rozdział z kompendium Yogaczary i rozwinął go w kompendium Mahayany.
저기 내절집에 싹 Dlatego mówi się, że Yogacara tak naprawdę jakby obejmuje wszystkie trzy pojazdy buddyzmu, czyli i Śrawaków, i Mahajany, i Bodhisattvów. Obejmuje i Hinayanę, i Mahajanę, i Vajrayanę. Więc jakby, więc kiedy czytamy te teksty Yogaczary, to jakby widzimy, że taka była intencja Asangi, aby podsumować wszystkie aspekty i pojazdu Śrawaku Theravady, i pojazdu Mahajany, włączając ideę pustości przedstawioną w Prajnaparamicie i w tekstach Nagarjuny, i potem filozofię tylko umysł. Teraz będzie 30 minut przerwy. 다음에 생각도 차지한다. 알았어. 맞아. 다 되네. 샴리야. Więc teraz musimy przechodzimy do kolejnej części. 샴리야, 너네 가르쳐야인 슬라비미나. Teraz chciałbym opowiedzieć o tym, jak ta szkoła tylko umysł rozprzestrzeniała się w Chinach. Do tej pory mówiliśmy o tym, jak ta szkoła powstała i rozwinęła się w Indiach, a teraz przejdziemy do Chin. Przez ostatnich 7 dni wspominałem o wielu różnych japońskich uczonych, którzy studiują, są ekspertami w dziedzinie tej szkoły, tylko umysł. I jak to się stało? Jak to się stało, że ta szkoła zaczęła tak kwitnąć w Japonii? Nie przeniesiono jej przecież bezpośrednio z Indii do Japonii, prawda? Ta tradycja tylko umysłu, japońska tradycja tylko umysł, nazywana Hososhu. Natomiast po chińsku nazywa się Fashancong, czyli można by było przetłumaczyć to na angielski jako dharmę, jako szkołę natury dharmy. Japońska tradycja tylko umysł pojawiła się w Japonii z Chin, przybyła do Japonii z Chin. Dlatego najpierw powinniśmy zobaczyć, porozmawiać o tym, jak tradycja tylko umysł pojawiła się i upowszechniła w Chinach, a potem jak została przeniesiona do Japonii czy innych krajów. Więc oczywiście nie jestem w stanie przedstawić jakby całego rozwoju tej tradycji w Chinach. To będzie takie jakby wprowadzenie, krótkie przedstawienie. Więc opowiem o tym, o tej tradycji w Chinach i być może, że też powiem krótko o Korei. W tamtych czasach nazywano ten kraj Shinlo.
nie mówiono jeszcze o nim, Korea. Korea 다리야 봐. 디지털 도송을 쉬나서 해서. 네 디젤이야. 네 별이야. Więc pomyślałem sobie, że może powinniśmy opowiedzieć również o tym, jak ta tradycja znalazła się w Korei. A na samym końcu, oczywiście musimy wrócić do Tybetu i opowiedzieć, jak sutry i teksty szkoły tylko umysł miały się i mają się w Tybecie. Kiedy mówimy o szkoły tylko umysłów, która pojawiła się w Chinach, to były tam 3 główne tradycje. To była tradycja 10 poziomów, tradycja kompendium i tradycja natury dharmy. Więc przedstawię te 3 tradycje i powiem o tym, jak wyjaśnię nieco ich poglądy. Więc więc to się stało w V wieku naszej ery. Ta szkoła natury Buddy, czy też szkoła tylko umysłu, pojawiła się wtedy w Chinach. Był wówczas taki mistrz Dharmaraksha, który żył właśnie w V wieku naszej ery. On przetłumaczył poziomy bodhisattwy. Tak? To było pierwsze, czy też jedno z pierwszych tłumaczeń na język chiński tych poziomów bodhisattwy. I te poziomy bodhisattwy z poziomów Yogaczary, zawarte w poziomach Yogaczary. Jeśli chodzi o historię Indii, to oczywiście nic nie wiemy na ten temat. Natomiast zupełnie inaczej rzecz się miała w Chinach. W Chinach wszystko zapisywano, byli historycy, byli skrybowie, którzy zapisywali wszystko. W wielu przypadkach, wielu wydarzeń znamy dokładnie rok i miesiąc i dzień jakiegoś wydarzenia. Więc wiemy na przykład, że był też taki mistrz Gunavarman, który przetłumaczył poziomy bodhisattwy, więc to była jakby kolejne tłumaczenie na język chiński tego tekstu. Więc te poziomy bodhisattwy najprawdopodobniej to były jakby pierwsze w ogóle teksty szkoły tylko umysł, które pojawiły się w Tybecie. Innym tłumaczem był Gunabhadra, który przetłumaczył Shrimala Sutrę, sutrę Rigva, podróży na Lankę, sutrę strumienia wyzwolenia. Ta sutra strumienia wyzwolenia to są jakby 2 ostatnie rozdziały sutry rozwijania intencji, o których wcześniej mówiłem. Więc to były te pierwsze teksty poglądu tylko umysł w Chinach. Więc w Chinach był taki okres tak zwanej północnej i południowej dynastii, tak? Czyli w pierwszym panowaniu cesarza Wu. On się tak nazywał cesarz, czy też król Weijiama. W 508 roku, gdy ten cesarz wstąpił na tron, chińscy mistrzowie Buddha-Ryuchi, Ratnabhadra i Buddha-Shanti zostali zaproszeni z Indii do Chin, ci indyjscy mistrzowie. I wówczas cesarz, na zaproszenie tego cesarza Wu, ten cesarz poprosił ich
aby pomogli oni w przetłumaczeniu komentarzy Vasubandu do Sutry 10 poziomów, i również aby przetłumaczyli tę nieprzewyższaną tantrę, Gyulamę i przetłumaczyli kompendium Mahayany, czy te trzy główne teksty. W zasadzie można powiedzieć, e, 你说你我是中国人查的下，trzeba coś poprawić w prezentacji.我他爬的是呀呀，呀呀，我这个是 number 1 제 NT 뒤에서 뒤주 자게 돌이야 교인bre. Więc oni przetłumaczyli te teksty i to było praktycznie takie wprowadzenie dzieł Asangi i Vasubandu do Chin. 디나네다 법은 전주세바다 다나시 법은 Był również taki mistrz Bodiruci, e, który również dokonał nowych. 다다디 법은 전주세바사 되기 공도 법은 연대 상비기 제바는 신신의 양자 Przepraszam, bo zanim był Bodiruci, bo Bodiruci był i 공제기 다 다우르 샤리겠어요. 어다 디긴 도디 więc ten Bodiruci dokonał również nowych tłumaczeń 10 rozdziałów Podróży na Lankę i Sutry Głębokiego Wyzwolenia. Więc jakby pojawili się kolejni tłumacze, którzy dokonywali nowych tłumaczeń i tych tekstów i komentarzy. 유르가마 법은 전주세베 유르샤베 유르디 아니 용라 차세 디기 균zel데 Tłumaczenie Bodiruci było bardzo znane, stało się bardzo znane. 딩산제야 매버로 차입니다. 다 사주베 너의 A te wcześniejsze tłumaczenia Ratnamatiego najprawdopodobniej już nie przetrwały do dnia dzisiejszego. 꾸이시 유주 숨바 인류산에 W skrócie, istnieją co najmniej dwa tłumaczenia tych komentarzy do 110 poziomów. Ten komentarz do 10 poziomów jest pod pewnym względem komentarzem do sutry, ale w szczególności jest w nim wyjaśnienie, jak działa świadomość, podstawy. Więc w południowo-chińskich kręgach buddyjskich pojawiła się wielka moda badania i studiowania tego tekstu. W ten sposób, ponieważ tak bardzo ci uczeni lubili ten tekst, Sutrę 10 poziomów, zaczęto ich nazywać szkołą zwolenników 10 poziomów lub szkołą 10 poziomów po prostu. 균생 가르를 슬라비미나 Więc jeśli zapytacie, co jest powodem, dla którego tak popularne stało się studiowanie i badania komentarza do 10 poziomów, japoński uczony Oucho Enichi podsumował i wyjaśnił jakby 3 powody. 균생 숨데 가르를 슬라비미나 균생 당고디 Po pierwsze, jest to tekst, który uczy, jak praktykować ścieżkę do oświecenia, a to pasowało doskonale do północno-chińskiego zwyczaju kładzenia nacisku na praktykę bardziej niż na filozofię. Czyli jakby ci północnochińscy mistrzowie jakby dostrzegli to, że te teksty stanowią jakby taką filozoficzną podstawę do praktyki medytacji, co było jakby jedną z motywacji asangi. 고즈 몇바다 디 균생데네 고즈 가바치 한직 균생 찍대 Ten tekst jakby pasował do takich naturalnych inklinacji tych mieszkańców północnych Chin.
Poza tym jest to komentarz do słów Buddy, tak? Do sutry, a nie czyjeś własne opinie i wnioski, więc ludzie mogą mieć do niego rozwinąć do niego wielkie zaufanie, tak? Najpierw była sutra poziomów bodhisattwy i ta sutra została włączona do tekstów do czy też treści tej sutry został wstawiony do poziomów yogaczary i do poziomów do komentium Mahayany, ponieważ opierały się na słowach Buddy, więc jakby wzbudzały wielkiej wiary, wielkiego zaufania do tych słów. Więc to było tak jakby systematyczne takie uporządkowanie wizji Buddy co do stopni czy kolejnych etapów praktyki i urzeczywistnienia. To bardzo interesowało ludzi wtedy. To wzbudzało duże zainteresowanie. Poza tym trzecim powodów, który ten japoński uczony podaje, było to, że komentarz ten reprezentował szkołę tylko umysł, która dopiero rozprzestrzeniała się w Chinach i była czymś nowym, była jakimś takim nowum i wyjaśniała w sposób systematyczny kluczowe punkty buddyjskiego poglądu. Później z tego ci wszyscy zainteresowani tymi tekstami podzielili się jakby na dwie takie nurty, dwie tradycje. Pierwszą była tradycja Beidao, czyli północnej drogi, która podążała za mistrzem Dao Ciąg. Drugą było Nandao, czyli południowa droga, południowa ścieżka, szkoła, która podążała za mistrzem Huigang. Ci z Nandao, z tej południowej drogi, aby opisać te poglądy, tradycja Beidao twierdziła, że wszechpodstawa była splamiona i miała naturę powstawania i ginięcia, czy też narodzin i śmierci. Zaś szkoła Nandao twierdziła, że wszechpodstawa z natury jest czystą mądrością. Podobnie szkoła północnej drogi twierdziła, że wszystkie zjawiska powstają z wszechpodstawy lub są przed nią podtrzymywane, podczas gdy szkoła południowej drogi twierdziła, że wszystkie zjawiska powstają z natury dharmy i lub z takości i są przez nią podtrzymywane, przez tą takość. Z powodu ich rozbieżności, rozbieżności tych pozycji i twierdzeń panował duży spór pomiędzy tymi dwoma, północną i południową szkołą. Czasami tego rodzaju debaty i spory są bardzo dobre, dlatego że faktycznie trzeba włożyć wisynek wtedy, żeby przeegzaminować i logicznie uzasadnić swoje tezy, aby wysłuchać te drugiej tezy, tak, która się im sprzeciwia, aby trzeba jakby. Więc tego rodzaju dysputy były jakby naturalne i w Indiach, i w Chinach, i w Tybecie. Wielkie szkoły jakby zaprzeczały sobie nawzajem, czyli pisały opracowania, które negowały zasadność tez innej szkoły. I to się działo przez cały czas. Tego rodzaju teksty powstawały przez cały czas. Więc z jednej strony można powiedzieć, że to była taka troszkę wojna uczonych, a z drugiej strony trzeba pamiętać, że to był sposób jakby pogłębiania wiedzy, pogłębiania swojego poglądu, pogłębiania jakby przekonania co do takiego, a nie innego poglądu. To była możliwość zrewidowania pewnych poglądów. Niektórzy widzą w tym taki sposób zaogniania konfliktów pomiędzy szkołami. Ale z drugiej strony uczeni naprawdę najczęściej robili to z intencją, aby sobie pomóc, aby sobie coś nawzajem wyjaśnić, aby pomóc sobie nawzajem coś zrozumieć.
Nie chodziło o taką walkę dla samej walki. To nie było tak, że jedni myśleli, o, ci drudzy to są po prostu to jest jakieś czyste zło i cały ich sposób myślenia jest jakiś pomylony, pomieszany. Nie, wszyscy wiedzieli, że aby przekonać, innych do swojego poglądu, trzeba ten pogląd dobrze uzasadnić, dobrze przedstawić, a on musi być logiczny, on musi być spójny, on musi być uzasadniony, potwierdzony w różnych tekstach, sutr i tak dalej. Dla zwyczajnych istot to może wyglądała jak jakaś taka kłótnia uczonych. I że to jest taka po prostu, że to jest takie, że ludzie krytykowali siebie nawzajem, ale, i oczywiście takie krytykowanie się nawzajem jakby nikomu nie pomaga i nie przynosi żadnego pożytku nikomu. Jeżeli tego rodzaju opracowania były pisane przez wielkich mistrzów, to oni naprawdę robili to w celu pogłębienia wiedzy, lepszego zrozumienia tekstów, które są cytowane i studiowane i tak dalej. Dzietzon-Kappa stworzył właśnie wiele różnych prezentacji, wiele różnych traktatów na temat Madhyamaki i w taki odmienny, nowy sposób niż inni mistrzowie. A później tybetańscy mistrzowie cytowali, powtarzali słowa Tsongkapy. Z jednej perspektywy nauki Dzietzon-Kapy czy też Gelugpy były bardzo użyteczne. Dzietzon-Kappa stworzył bardzo wiele właśnie takiego rodzaju jakby krytyk innych szkół, tak? Wiele tekstów, które jakby krytykowały albo udowadniały, że inne szkoły, że logika innych szkół jest błędna, albo pokazywały ich jakby słabości. Więc w pewnym sensie niektórzy mogli uznać, że było to w jakimś sensie złe albo złośliwe, ale inni widzą w tym po prostu sposób na pogłębianie wiedzy, na szukanie najlepszego poglądu, tak? On po prostu szukał poglądu, któremu mógłby zaufać i robił to w ten sposób. W Chinach było podobnie. Te dwie chińskie szkoły jakby troszkę kłóciły się między sobą. I aby omówić to w kategoriach religijnych i społecznych warunków tamtych czasów, to trzeba pamiętać, że ten protoplasta tradycji południowej drogi, który nazywał się Hui Guang, co mniej więcej znaczy promień Pradżni, on był jak klejnot w kolonie wszystkich uczonych tamtych czasów w Chinach. Otrzymał on również bardzo wysoką pozycję w sądze i był bardzo wpływowy. Studiował Vinaję, w szczególności Buddha Shanti, i stał się znany jako taki dzierżyciel Vinai w Chinach. Ukończył również studia nad znaczeniem, nad sutrą Avatamsaką, nad sutrą Mahaparinirvany, nad naukami Amalakirti, nad 10 poziomami, nad poziomami bodhisattwy itd., itd. Więc był naprawdę wielkim uczonym i miał uczniów, których nazywano 10 wielkimi uczonymi, więc również jego uczniowie miał 10 wielkich, wspaniałych uczniów. I oni byli bardzo znani stali się bardzo znani w Chinach, jak Fa Sheng, Seng Fan i Dao Ping. To byli jakby najważniejsi jego uczniowie. Więc w tej południowej tradycji filozofii buddyjskiej w Chinach to byli naprawdę wyjątkowi, wybitni uczeni.
Ona była bardzo potężna, jakby wpływowa, zarówno politycznie, jak i religijnie. Natomiast północna tradycja była bardziej skupiona na medytacji i na praktyce. W tej tradycji byli tacy mistrzowie jak Sheng Xiu, Fajide Nili. To byli jakby założyciele tej tradycji i oni studiowali komentarz do Sutry 10 poziomów przez 3 lata. Dao Chong to był jakby ten właśnie główny założyciel, który studiował ten komentarz. Więc mówi się, że ten mistrz miał około 1000 uczniów, którzy osiągnęli wyzwolenie. Więc 1000 z jego uczniów osiągnęło wyzwolenie. Jednak niedługo potem cała ta tradycja północnej drogi zaniknęła i ona została włączona do innej tradycji, która nazywała tradycją kompendium, gdyż opierała się o kompendium Mahayana. Ona jakby wchłonęła tą tradycję, bo szkoła ta południowa zaś kontynuowała swoją tradycję tych nauk o 10 poziomach i kwitła przez 6 dynastii, aż bardzo długo. I z początku panowania dynastii Tang szkoła ta została włączona do szkoły kompendium, również do tej szkoły kompendium, dla których kompendium Mahayany było głównym tekstem. Więc jakby cały ten podział na te dwie szkoły z czasem jakby zanikł, tak? Jakby obie te szkoły zostały z czasem wchłonięte do tej szkoły, do tej tradycji kompendium. Z 4 wielkich chińskich tłumaczy, to było 4 głównych tłumaczy, to był Paramatra, ten Xuanzang, który już wspomniany, Amoga Vajra i jeden, który się nazywał Kumarashila. On nie był Chińczykiem. On był najprawdopodobniej z Lijiangu, Paramata był ich indyjskim mistrzem, który tłumaczył z indyjskiego na chiński. Xuanzang był Chińczykiem i Amoga Vajra był... On również nie był Chińczykiem. On przybył ze Sri Lanki. I ci wielcy tłumacze, którzy... Mówi się o nich, że to byli 4 wielcy tłumacze buddyjski. Jeden z nich, ten Paramarta, przybył z polecenia tego cesarza Wu do stolicy. To był rok 548. Nie, to była jakby stolica w tym czasie, ale wybuchła wielka wojna w Chinach i musiał uciekać. Więc on najpierw został zaproszony z Indii do Chin, a potem wybuchła wojna i zaczął uciekać z miejsca na miejsce. W tym czasie udało mu się jednak przetłumaczyć wiele sutr i traktatów. Przetłumaczył sutry takie jak Vajra Ostrze, sutrę Złotego Światła i tak dalej. Oraz rozróżnianie środka od skrajności, nauki o 3 rodzajach braku natury, wiele tekstów.
Więc mimo tej wojny, mimo tego, że musiał uciekać i przenosić się z miejsca na miejsce, udało mu się dokonać tych tłumaczeń. Zadał sobie wiele trudu, aby studiować i rozpowszechniać skarbnicę Abhidharmy i kompendium Mahayany, te dwa teksty. I zrobił podobno uczył tych tekstów 100 razy w Chinach. Zgodnie z biografiami wybitnych mnichów, jest taki tekst z biografami różnych starych mistrzów Chin. Ten o imieniu Trów, czyli Paramatra, udał się na wschód i przetłumaczył wiele pism, ale głównym z nich było kompendium Mahayany. Czyli jakby głównie tłumaczył on teksty szkoły, tylko umysł. I w ten sposób on jakby bardzo mocno przyczynił się do rozpowszechniania się tych tekstów w Chinach i od tego czasu pojawiła się cała tradycja szkoły tylko umysłu w Chinach, która przyjęła komentarz Paramaty do kompendium Mahayany, czyli nauki Paramaty do kompendium Mahayany. To jakby było podłożem do stworzenia tej tak zwanej szkoły kompendium Mahayany, która rozkwitła w Chinach i która później wchłonęła te dwie wcześniejsze szkoły południowej i północnej drogi, o której wspomniałam. I oczywiście one miały sporo ze sobą wspólnego. To była jakby kolejna tradycja, która rozwijała się w Chinach. Paramata miał bardzo wielu uczniów. Huikai, Fatai, Zheng Shong, Faren, Naoni, Kaopi, Xijiao, Zhijiao. Pośród nich ten, który się nazywał Huikai, był takim najbliższym jego uczniem i był jednocześnie ekspertem od skarbnicy Abhidharmy. Więc jakby, ale z drugiej strony jakby smutne stało się tak, że on zmarł przed Paramatą i Paramata jakby był załamany tym faktem, więc kazał wszystkim innym swoim uczniom przyjść i złożyć przysięgę w obecności szczątków tego Huikai, że będą propagować nauki kompendium Mahayany i skarbnicy Abhidharmy. Pomiędzy tymi uczniami, którzy złożyli tą przysięgę, był taki Daoni, który przeżył Paramatę i ciężko pracował nad propagowaniem nauk kompendium Mahayany. Później jakby zatrzymał się, później na polecenie jakby cesarza przeniósł się do stolicy i tam zamieszkał w jednej ze świątyń i propagował tą naukę. W pewnym czasie Buddy został wymazany z północnych Chin, podobnie zresztą jak Langdharma usunął jakby buddyzm na 100 lat z Tybetu. W Chinach działo się podobnie. Tak się stało na przykład pod koniec VI wieku. I z tego powodu wielu uczonych z północy Chin uciekało na południe. A po przybyciu na południe nawiązali związek z kompendium. Ci uczeni z południa i z północy jakby
dyskutowali między sobą, dzielili się poglądami, studiowali te teksty, i doszło do tego, że zaczęli wspólnie studiować kompendium Mahajany. A potem, kiedy sytuacja polityczna się poprawili, wracali na północ i dalej nauczali ten tekst. Więc w ten sposób zaczęła się właśnie rozwijać ta szkoła, chińska szkoła kompendium Mahajany, która stała się jakby taką ogólnokrajową, że tak powiem, szkołą w pewnym sensie. Takimi wyróżniającymi się cechami tej tradycji to, że ta wszechpodstawa, alaya, świadomość podstawy, jest zarówno czysta i nieczysta. Wcześniej była ta kłótnia pomiędzy, tak, czy on jest, czy ta świadomość jest podstawą splamionych zjawisk, czy czystych. I tutaj jakby ta tradycja jakby łączyła, mówiła, że ta alaya jest wspólną podstawą i czystego, i nieczystego. Poza tym poza tą wszechpodstawą zaś istnieje 9 czystych świadomości, o których mówi się, że są amala widziana. Jakby w tej tradycji mówiono tak naprawdę o 10 świadomościach, tak? O tej świadomości alaya, świadomości podstawie i 9 dodatkowych. Następnie pojawiła się w Chinach tradycja światła dharmy. I ta tradycja światła dharmy spowodowała, że tradycja tego kompendium Mahajany zaczęła powoli się osłabiać. Będziemy kontynuować jutro. A na dzisiaj to już wszystko. A może jeszcze nie wszystko. Jak wspominałem, w tym czasie Mahajany praktykuje się głównie w tradycji takiej tak zwanej północnej, czyli w Tybecie, w Chinach, w Korei, w Japonii. Więc to jest jakby taka północna tradycja, która utrzymuje tradycję Mahajany. I wszystkie te tradycje, we wszystkich tych tradycjach istnieje filozofia Madhyamaki, czyli tylko umysł. I filozofia Madhyamaki i filozofia Chittamatra, czyli tylko umysł. Natomiast w Tybecie głównie upowszechniła się Madhyamaka. Filozofia tylko umysł jako autonomiczna, taka silna filozofia się nie utrzymała. Tak się stało w Chinach, ale w Tybecie do tego nie doszło, więc uważam, że powinniśmy się uczyć od Chińczyków, z tej tradycji chińskiej, czy też chińsko-koreańsko-japońskich. Jest taka historia o żabie w stawie, tak? Żaba całe życie spędziała w stawie. Żaba myśli, że to jest najwspanialsze. Ona nigdy w życiu nigdzie nie była. Nigdy nie opuściła tego stawu, więc uważa, że to jest najwspanialszy, największy świat, jaki istnieje. Gdyby żabę wyjąć i pokazać jej ocean, to istniałby
istniało było niebezpieczeństwo, że żaba dostałaby ataku serca. Więc to jest coś takiego, jakby wiesz, tak długo ta żaba żyła w przekonaniu, że ten staw jest całym światem, że pokazanie jej oceanu jakby zupełnie obróciłoby cały jej światopogląd do góry nogami. Więc podobnie jest czasami myślę o Tybecie, to właśnie myślę w tych samych kategoriach, że to jest że Tybetańczycy byli jak ta żaba. Nie widzieli jakby nic poza Tybetem. Potem, kiedy uczymy się na temat tego, jak buddyzm rozprzestrzeniał się w Chinach, w Japonii, w Korei, to nagle otwierają się nam oczy i pytamy siebie, jak to jest możliwe? Czasami dostajemy ataku serca, tak analogicznie, tak? Jakby, albo stajemy się zazdrośni. Jak to jest możliwe, że u nich to się tak rozwinęło, a u nas nie? Więc to jest bardzo ważne, abyśmy zawsze utrzymywali taką szeroką perspektywę i uczyli się od wszystkich i we wszystkich. Wydaje nam się, że to my jesteśmy źródłem nauk Buddy teraz, tak? Że my utrzymywaliśmy przez ten cały czas nauki Buddy i że to jest jedyne źródło, najlepsze źródło nauk Buddy dzisiaj w świecie, a nie zawsze tak jest. Okazuje się, że czasami, a potem się okazuje, że jesteśmy cały czas, że to błąd, że cały czas karmiliśmy się takim błędnym przekonaniem o samych sobie. Jeżeli ktoś przedstawia nam inną pozycję, inny pogląd, to go odrzucamy. I dlatego to jest jeden z powodów, dla których dzisiaj w dzisiejszym świecie, we współczesnej nauce buddyjskiej, nikt nas o nic nie pyta, nikt nas nie włącza do tych dyskusji. Jesteśmy zostawiani w tyle. Bo nie jesteśmy otwarci na żadną dyskusję. Musimy się otworzyć na nią. Oczywiście musimy mieć pewność siebie co do własnych teorii, co do własnej wiedzy, ale z drugiej strony musimy być otwarci na poglądy innych i umieć z nimi dyskutować i o nich rozmawiać. Najpierw, oczywiście, musimy się nauczyć języka, musimy się uczyć języków, w naszym regionie Himalajów żyje wielu ludzi, w Indiach, w Nepalu, tak wielu ludzi mówi takim łamanym angielskim, tak? Wydaje mi się, że znają angielski. Tak naprawdę to jest taki, ale jeżeli potrafisz po angielsku porozmawiać o jedzeniu albo o pogodzie, to nie wystarczy do studiowania tekstów filozoficznych. Więc kiedy byliśmy na uchodźstwie, na przykład kiedy 16 Karmapa kiedy Tybetańczycy jakby pierwszy raz pojawili się na uchodźstwie, to istniało takie duże takie poczucie zagrożenia wśród Tybetańczyków, że ich język i ich kultura zostanie zaprzepaszczona, więc nie chcieli się uczyć języków. Również 16 Karmapa w Rumteku podobnie jakby źle patrzył na to, jak ktoś się uczył angielskiego. Dlaczego? Trzeba pamiętać, że wtedy właśnie istniał taki lęk, że jakby utrzymanie naszej tradycji i naszego języka wydawało się rzeczą najważniejszą. Natomiast z drugiej strony trzeba pamiętać, po co się w ogóle uczymy języków.
Musimy pamiętać, że uczenie się języka pogłębia naszą wiedzę, pogłębia naszą zdolność. Dzisiaj mówi się, ucz się języka chińskiego albo angielskiego, to będziesz mógł wyjechać za granicę, dostaniesz więcej datków, więcej kopert z pieniędzmi od innych, od obcokrajowców. To oczywiście nie jest dobra motywacja do nauki języka. Jeżeli tak do tego podchodzimy, to tylko tracimy czas. Tak naprawdę dobrym powodem, aby dobrze studiować, aby dobrze znać Dharmę, aby właściwie studiować Dharmę, to w dzisiejszych czasach musimy znać tybetański, musimy znać chiński, musimy znać sanskryt i musimy znać pali. Wtedy faktycznie możemy studiować Dharmę. Większość uczonych mówi po angielsku, mówi w sanskrycie, a nawet po tybetańsku. Więc współcześni uczeni mogą zasięgać wiedzę, mogą się czerpać z wiedzy z różnych źródeł, i tybetańskich, i sanskryckich, i chińskich. Nawet nie patrzymy na to, jak kiedyś czytano mantry. Nawet nie patrzymy do sanskryckich tekstów, żeby się dowiedzieć, jak poprawnie recytować mantry. Nie obchodzi nas to. Nie patrzymy już do sanskryckich tekstów już więcej. Studujemy tylko tłumaczenia tybetańskie. W ogóle nic innego nas nie interesuje. A w rezultacie nawet nie wymawiamy, nie recytujemy mantr w poprawny sposób. Dzisiaj mamy dużo lepsze warunki do nauki niż w przeszłości. Uczeni w przeszłości nie mieli słowników, nie mieli Google'a. Nie mieli takich urządzeń, które ułatwiają życie, ale byli zdeterminowani i ciężko pracowali. Bardzo ważne jest, abyśmy studiowali to, co nam przekazali. Tłumacze nie zwracali uwagi na pieniądze, na złoto, srebro, na swoje zdrowie. Przekraczali góry, przenosili przez nie góry różnych pism i tekstów. Jak pomyślimy nad tym dzisiaj, to jest absolutnie niesamowite, co oni zrobili, do czego dokonali. Czy możemy dzisiaj rozwinąć tego rodzaju motywację i podjąć się tego rodzaju zobowiązania? My zazwyczaj myślimy, my jesteśmy zwyczajnymi ludźmi, co my możemy? Oczywiście, że nie my jesteśmy początkujący, co my możemy zrobić? I w ten sposób jakby tkwimy w takim lenistwie w zasadzie. Oczywiście nikt na początku nie jest Buddą, nikt nie jest na początku wielkim mistrzem, ani wielkim uczonym. Trzeba w to włożyć dużo pracy. Modlitwy dedykacji. Sebe tsole jogen
Jagger